oras ma dihita salhukna adorak sota pukka partangengat tabur nginon tapahohom marhatta jala taparade martang yang mahita di bagasan rohatta be martang yang mahita. Amen. Tapuji Tuhatta merite-hite bukwede nomor 104 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tot di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham pasahat madalanmu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon pahohom maroham maradupun Jehovah jala ibana paima-ima sai marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon nadingkan ai holong do rohani Jehovah mida uhum jala dang tagamon tadikononna akka na niasyanna. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan dibata para siroha na sumurung mauliate marohanami tuho ala dijuho kami tupakrimon dihanguduan saliling nililingna sailehon matodim turohanami asa marguho kami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa hululi kami akka na dibanwa bijangi pargugui mahami manaluhon saluhukna nanayang mga batami tuhasonangan sai pagadda hapor siaon pakirimon dohot pamopomon ni rohanami asa monak kami ro di ujungna laho majalo tupalihami di jolong ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Turupuk epistel di pertanyaan tabur ngenon ima hatani debata natar surat di sada Timotius 2 Mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat pitu. Ope odo si paingot tu
naeng ma ulah honoton parjulu situtu pangiduan partangiangon parpangudianon dohot hamulateon umokop saluhut hala umokop akaraja dohot saluhut parhuaso asa mar sonang-sonang jala soharibu-ribu kita mar pangalaho di bagasan saduk hadaulaton dohot hahormaton nadeng kadui jala halomuan ni rohani di bata si padua hita ai dipanggil rohana do naeng saluhut jolma malua jala sahat manada hasit tongani ai sada do di bata jala sada do nang pangulu ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Yesusi dilehot do dirina bahin tobus mokop salhut ima si hati dak penonton ditikke hadinggananna tusido au di babakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari di halak si pilibegu di bagasan haporsiaon dohot hasit tongan tutudo hataki dang marga busau ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala naupeopsa amen. Maridde mahita sebuk wedde nomor 246 ayat 4. Martang yang mahita mau lihat tema Tuhan asima roham dihami pasu-pasu mahami sudena manangihon hatam asa marhiti-hiti hatam lam tartugu-tugu hami Tuhan manguloi ho di sadok ngulunami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami say jaloma tangiang nami amin. Amanginang kita sudena nama nangihon namar sidohot di Partangyangan weg di bagasan tikion hatani di bata songon jamita di hita ima sian buku Daniel bidu onom mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 15 songonon mahatana takasma tapayut-yut dungi sahat maharajauni tusi Darius halak madai uju marumur ibana ono 22 tahun dungi di halomohon rohani si Darius ma babakiton 120 induk paret tahun harajauni akana sinagihon di sadok harajauni di pabakit huhut tolu halak situa nasida si Daniel masada asa mardabu-dabu aka iduki tunasida asa unang rajai marharugian alai ditidi si Daniel ma aka situa dohot aka iduki marroha aitodi nasumurung do di bagasan ibana jadi disakap rohani rajai ma babakiton ibana bahen palumean ni sadok harajaon nai jadi mangalului sidirma akasitua
dohot aka idduki dopak si Daniel taringot tu panggom-gomina alaida ngadong sidir jupang nasida manang hajahaton nanggo sada ai haposad duibana dangadong jupang salah manang hajahaton nanggo sada di ibana dungi ninna akabawaima dang tagamon adong dapot ita sidir nanggo sada dopak si Danielon molo so jupang hita marhitesian pati di debatata padapot ibana dungi dirongom ma aka iduk rab dohot aka situai marajai aka diduk nasida matu ibana songonon say mango lumaho ali Raja Darius rodi saliling-lilingna nunga martup-tup saluhut aka iduk ni harajaoni aka pangarajai dohot situa aka panuturi dohot partogi asa dibahen rajai sada pati jala ditiktikon ora-ora babua naso jadi manangise di bagasan tolu puluarion mangido manangaha nang tu debata dia nang tu jolma daholan tuho ali Raja Nami ikon tippal honoton ibana tu godung parbagiatan tibaini ali Raja Nami ikon pahotonmu ora-orai jala bahenonmu masada surat naso tarbauba hobar tu ni halak madai dohot parsi naso jadi ubawa dungi didokon Raja Darius ma sahapon surat patik dohot ora-orai ia si Daniel dung dibegi naung tar surat si songoni nakok maibana tu bagasan jabuna alai adong do jadela akan atalak tukan Jerusalem tu bagasan bilut na pargijang jadi tulu hali sadari dina sadari ibana mangalopit ulu nitotna lau martangiang dohot madok mauliate tu debata sadok songon na somal binahenna nasai laon jadi dirongom aka bawaima bagasi tongon di dapur nasida si Daniel martangiang dohot marsopa di jolo ni debatana dungi Roma nasida jumonok jala makatai di jolo ni rajai taringo tu surat ora-orai akanin nama ali Raja Nami dan ngapola tar surat sada surat ora-ora di baheko mapabua manangise na martangiang di bagasan na tulupuluarion tu manangise debata manang jolma dukon nituho ali Raja Nami ikod dabuon ibana tu godung parbadiatan jadi nina Raja Ima mangalusi hot do hatai hobar tu uhum ni halak madai dohot parsi naso jadi ubaon dungi nina nasida mangalusi Rajai iya si Daniel sahalak sian halak Yahudi akan terbuangi dak paduli ibana nang midaho ali Raja Nami nang mida surat ora-ora nati niktikon mi saitong tuluhali dinasadari ibana martangia jadi dung dibegi rajai hatai marsaksi tutu marohana mutu marohana mamikiri tarimo tu si Daniel naing paluon na ibana pola rodi hasusud ni mataniari ibana mamikiri akal naing paluahon ibana nian ima sahatna damang dainang sudehita na manangihon hatani di bata na dohot pertangiangan di tikyon ise siak kita na solomo rohana molo dilehon pemimpin tanggung jawab dohot kepercayaan tadokma molo dilehon presiden kepercayaan tanggung jawab kita deta parsita do inian molo dia kaulau tabos kita ingin diberikan kepercayaan kita ingin diberikan tanggung jawab untuk membantu pekerjaan. Dan sudah kita amang
inang maparsitai ahadu naikon ulahonota asabui hita gabi sahalak nahina posan orang kepercayaan dari pimpinan kita. Selain mempunyai kecerdasan intelektual, selain mempunyai kecerdasan emosional, juga dibutuhkan kecerdasan spiritual. Berbudi pekerti yang baik, marpangalaho haposan, jalamar haporseau. Boado asabui hita mempunyai ketiga hal itu. Ay marhite-hite ido, boido honon, lomo rohani na manguluhok kita gabidongan pahita. Molo tapay huti hatani di batasa dado kata kunci asa sahat tu si obar tu hatani di bata ima biar bida jaho bado permulaan haristan. Takut kepada Tuhan itulah kunci. So dia hita macai dengan gabi halak na berintegritas di tengah-tengah ni muluta. Muluta pay huti hutrupukon naing idauta sian trupukon so dia sahalak na berintegritas na marguar si Daniel hot di ulauna gabi haposan ni sahalak pemimpin ibadah. So dia do wasa gabi sahat si Daniel hadirion na sumoni. Molo taihut-ihut berita na tersurat di buku panurirang Daniel ibana rabdoho tuludunganna terbuan ibana tu Babel. Jala dina terbuang nasida raja madok pilit ida akan napistar. Asaboy akan napistari pakaion na gabedongan na kerejo di istana. Jadi dipilih do adong opat halak termasuk ma si Daniel. Molo takas tabigi Sadrak, Mesak, Abednego, Daniel. Jalan na opat talakon tutu si tutu dilatih, dibimbing, sadinggan-dinggan. Ay dimoto na sida akan napistar do. Dang maol mangajari napistar. Alay si opat talakon diajari sadinggan-dinggan na di istana. Alay nunga adok takas pendidikan di jalo sian naturasna. Jala ido hebat nak hasurungan ni halak Yahudi. Dan orang tahu orang Yahudi itu orang-orang pintar. So dia do boy halaki ga pipistar. Memang sian na met-met nunga diajari, nunga ditugu-tugu. Jala hata ni dibatape madok manang di dia ho, manang namuduk ho, manang namardalani ho, ikon ajar hononmu taringok tuhata ni dibatape. Dan itu dilakukan oleh orang Israel. Jadi marhite-hite panubunubuon, pendidikan natakas ditongan ni bagas, dungi ditaruhon sahat tu inganan parsiajar berguru kepada Rabi. Macai pistar mana sida, termasuk mana upat talakon macai pistar. Jadi ala napistar nasida jelesuan pendidikan partodion di boto nasida do di nasahat nasida tu istana di boto nasida. Dia si panganon nabui panganon, dia nasubui panganon. Jala marstitutu nasida hot di pendidikan parugamoon naong jinalona sian aka natorasna. Asa dinamasuk kalaki itu istana atik peso si panganon ni arajaon. Makanan istana itu makanan yang enak, tapi mereka tidak mau makan. Alay disengaja hodoi lianona, alay hidup nasida daun. Dekosoni sebut dia mana sida tutu si tutu nasida macai sehat atik peso di pangan akasi panganon na pinarade ni istana. Diusahahon orang-orang istana hirana naing mencuci otak tu nasida naupat bahkan guarna diganti anggia lupa nasida identitasna alay ala nunga suan tu bagasar roha pikiran dohotod di nasida dang bui tergeser hapur siau nasida. Luar biasa integritas dari Daniel dan teman-temannya. Di Trupuk tahun namanginang di Papua macetakas sahat harajaon tusi Darius, Raja Darius, Raja Madai, orang Persia. Dohot
si Daniel terpilih gabe orang kepercayaan Raja Darius. Lau menata kerajaan dipilih tibana 120 halak lau menggonggomi wilayah kerajaan. Alai di atas nih 120 halaki dipilih matolu halak sebagai pemimpin untuk 120 orang. Alai di Papua di Turpuk tahun si Daniel di si Daniel do aka situa do aka iduki dia melebihi dari semua. Amanginang sudah kita namanya iu kata di bata di tikion taparsita anggiat boy akayana kota keluargata, bahkan kalau kita orang-orang muda kita berharap kita bisa menjadi orang yang terpakai di halo mohon pemimpin. Tidak di si Daniel di ibana sudah melebihi semua jala di dok aitot dina sumurung do di bagasan ibana. Ada roh, ada semangat, ada kekuatan, berkarakter. Molohatan wae punya integritas yang melebihi dari yang lain. Ima si Daniel jala tutu songon halak na berintegritas ibana. Macai dingkan diulai ibana ulaon na pinasahat ni Raja Darius tu ibana. Marnidai aka orang-orang di sekitar istana halak na duai dongan nai dong diangkat ibana gabe orang kepercayaan. Orang kedua ini luar biasa jala dihilalana sidama songona asing. Mengapa orang asing menjadi orang kepercayaan raja? Macai menarik dukon amanginang sudihita na bison. Dan ini mengingatkan kita sawan halak na porsia di Yesus Kristus sebagai orang yang percaya di dia behita mangula siblota. Jangan pernah melupakan Tuhan, sumber hikmat kebijaksanaan, sumber yang bisa memberikan kita penuturion asa boy dengan nasa siblota taula bertanggung jawab. Integritas Daniel menunjukkan betapa Tuhan yang dia percayai melindungi dia. Jala di tengah-tengah ni muluna dan lupa ibana mulut tabigi di turpuk tahun terus do ibana sedia martangiang tu debata. Dan dilupa hon ibana debata di tengah-tengah ni ulaun do tanggung jawab. Kerja yang seharusnya dia lakukan. Tanggung jawabna, ulauna mengurupi raja, unang mengalami kerugian, asa sudi mendatangkan damai sejahtera, bekerja untuk kemaslahatan umat. Dia kerjakan membantu raja. Dangadung na urang, ido di Papua di Turpuk tahun. Alai Roma tantangan tu si Daniel, pejabat aka uluan aka iduki dilului nasida masidir mencari alasan untuk mendakwa Daniel. Dilului celang asaboi ibana tarabat unang gabe halak na hapusan di tongah-tongah ni harajau. Alai HP di bahin nasida dilului dalam dangadong Jepang nasida macetakas di Papua di Turpuk tahun mangalului sidir aka situai. Alai dangadong Jepang hajahaton nanggo sada dangadong. Itu artinya apa? Tuhan selalu menuntunnya untuk melakukan tugas tanggung jawabnya. Dia punya integritas yang kuat, konsisten. Apa yang dipercayainya terlihat di dalam kerjanya. Marhabiara do ibana tu debata asa disudi ulauna di ida ibana sok tanggung jawabna dada holat tu raja alai dohot tu debata. Dangadong Jepang hasalaan. Alani i tantangan narotu ibana mabahin ibana asa tersingkir marlapatan semua orang-orang di istana kecuali Raja Darius dan makalomohon ibana. Kerja yang baik ternyata tidak selalu disukai oleh orang banyak. Tetapi Daniel tidak berhenti untuk melakukan pekerjaan dan tanggung jawabnya. Dilului nasida do titik lemah.
Songon dia mahita asabui hita madabuhon si Daniel. Dan adong nadabuk nasida. Secara transparan, secara administrasi tidak ada kesalahan yang ditemukan. Disiplin dan tanggung jawab dilakukan dengan baik. Dan adong Jepang nasida hasalaan. Naboy pakyon nasida si buanon naturaja lau madabuhon si Daniel. Kerja yang baik, perbuatan yang baik, integritas yang kuat tidak akan mengubah setiap orang yang sungguh-sungguh takut kepada Tuhan untuk mengubahnya. Dan dihadiari si Daniel, jati dirinya tetap jelas, berkarakter. Hidupnya adalah ibadahnya, atau ibadahnya terlihat dari pekerjaannya. Dungi diatur akan nama kesubuhonima, ada siasat, ada rekayasa. Onma dibain aka orang-orang di lingkaran istana lau mendakwa si Daniel. Dia madalan dibain nasida, dilului nasida madalan memakai ibadah ni si Daniel. Gabedalan lau manaku si Daniel. Kekuatan Daniel itu mereka pakai untuk menjatuhkan Daniel. Luar biasa dong cara ni halako. Onma cara kerja dunia yang jahat. Dunia yang jahat selalu mencari cara bagaimana menjatuhkan orang-orang yang baik. Di boto nasida do, Daniel orang yang serius dengan imannya. Daniel orang yang serius dengan pekerjaannya. Dari pekerjaannya mereka tidak menemukan celah. Dungi di nasida menjatuhkan Daniel, memakai kesetiaan Daniel beribadah. Ima dipakai nasida. Bersekongkol untuk menjatuhkan, bermufakat manasida lawan dapat raja Darius. Didok nasida ma tu rajai asa dibain surat. Engkau raja yang maha agung, engkau raja kami. Bohama asa madawu si Daniel di rohana sida didok ma di bagasa tulukuarion manangise namar soba tu debatana manang natujol ma sohola tuho ikon konap kumaibana. Dia ini orang-orang lingkaran istana bina rohana dan hingga dona dinasikawa alana menghormati ibana, mengagungkan dia sebagai raja. Dan diboto ibana bahwa ada sesuatu rencana jahat yang mereka rencanakan untuk menjatuhkan Daniel. Dan diboto dibain nasida mah jala ikut tik-tik konon manangisi na melanggar harus dimasukkan tu lubang perbabiatan ke dalam gua singa. Diului rajai ala dangadok pikiranna na akan terjebak orang yang dia sayang. Diboto si Daniel ma nau disetujui raja bahwa itu menjadi surat perintah, surat keputusan raja. Tidak boleh dilanggar, tidak boleh diubah sesuai dengan undang-undang Media dan Persia. Dibahin nasida mai. Diboto si Daniel, tapi Daniel dang sumurut. Orang yang berintegritas, orang yang punya prinsip, orang yang sudah menjalankan apa yang diimaninya, tidak tergoyahkan. Laudo ibana tu bagasna martangia, marsoba mamuji debata. Terus do diulahon ibana. Dia orang yang serius dengan imannya. Dia tidak main-main dengan ibadahnya. Dia juga tidak main-main dengan pekerjaannya. Lau maibana martangia, terdapat maibana. Ima dibahen akan nama kasubuhon ibana dalan manakup si Daniel. Hobar tu udang-udang manangise di bagasa tulukuari. Didok disi ikon debuon tu liang perbagian. Jepang nasida isarani namasan wai OTT. Orang tertangkap tangan, tertakut si Daniel di bagasan ibadah natu di mata. Dibuat di mana tu adopan ni raja. Mabegei raja macai marsak situ tu. Dan dihirim rohana iko si Daniel nahona jorat dibahin surat perintah undang-undang yang dia buat. Didalani si Daniel sudena. Alai saya dilului raja dalam peluang. Diboto mana? Takas. Dia orang kepercayaan tangan kanannya.
Pekerjaannya tidak ada yang tidak bagus. Semua bagus pekerjaannya. Haposan tu ibana. Dilului ibana dalam lau paluahu. Dang adong nabui paluahu. Amang inang marsiajar siya tepukon. Memang mulut aja kuduk ni tepuk tahu. Sudi duit tamang boto bukan? Sangor dia si Daniel malua sian liang perbadiato. Dihutam debatado babanyak kebabiati. Dang agia mahua ibana dibahen babiati ala debata nama jaga. Amang inang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite terpukon di paimot hitam. Didongani di batado akan namar habiarat ibana. Marwaso do di batang. Di tonga-tonga ni saduk urutna. Bagaimana kita sebagai orang-orang yang percaya bekerja sebaik-baiknya. Ketika kita diberi kepercayaan, bagaimana kita melakukan sebaik-baiknya. Orang Kristen, orang yang bekerja keras, berintegritas untuk mendatangkan kebaikan. Bukan hanya kepada pemimpin, tapi kepada masyarakat. Walaupun mungkin harus menghadapi banyak tantangan, tetap setia, serius kepada iman, serius kepada pekerjaan. Dan Tuhan melindungi Daniel. Diramoti di bata, dipalua di bata ibana, sian pamangan ni babian. Dijaga di batado akan namar haposan tu ibana. Integritas sejati, iman yang sejati itu adalah karunia Allah bagi kita. Si lehon-lehon ni di batadi alani di dia pehita mangula amanginang dapat taridahon ma habur jota tu di bata marhite-hite ulauta molo tung adope nanai manigai manang manusai hita marhaposan tu Jehovah mahita pasahat madalan tu Jehovah jala hapos ibana asa ibana paturehon maniru papain ni si Daniel di batado nama dungan ibana sahat rodi ujung imona jala di dok di poda 14 ayat 27 biar mida Jehovah do mual ni hanguluan saliling-liling na dilehon tuakan namar habiaran ibana margo kumahita lahu mangului di bata pataridahon hapor siauta pataridahon habur jota mangula siblauta amin martanyaan mahita mauliah tema Tuhan nunggah hubigi hami hatam dilehokodo Tuhan dalan nadinggan marparangi nadinggan di si Daniel naik Tuhan tugu-tuguon musudina hami ruas ni Uriam diaka ulaun nami namarragam pataridahon haburjuon nami martuhan haburjuon nami nang diaka tugas tanggung jawab nami molo tunggu dah Tuhan akatantangan dia du piap kana marhapur siaw tuho pos dorohan nami hodo nama jagai hodo nama ngaramoti asima roham di hami Tuhan toktong mangulu nami ramoti di sadok aga si pikiran doho siulaon nami saluhut na ruas ni Muriam say di lingguman ni asini rohamma manang di dia penasida mangula siulaon na jala marhabiaran tuhoma mauliate madihu ali Yesus Kristus Tuhan nami say tangihon matangiang nami amin. Parende mahita tapasahat ma peliata.
tatangyakon ma piliata. Ali debata aman namin na di Banua Gijang podo harorwan ni salu silehon-lehon na dinggan dot nasa uli basa na mauli utus. Upasaat kami masian nani lehom itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabingwab na hutus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti asa uperhasia kami pilihanon. Pati bulok karajau mo di tonga-tonga ni Uriam dot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon ni tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Krap mahita mangidohon bitangiang hato patay. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu say saut malomoni roham di Banua Tongaon soona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songo pandesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami to gihot tu pangucunan palua mahami sian pangagu ayo dona puna harajau dot hagogohon ro dihasangapon saliling nililingna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani di batahama dot parsauran itu di parbadiama na madongani hamu saluhutna. Amin. Oras madihita salutna.